Video neo cha cha kisem ji le. Hui hat lah ho. Lah a kiba teng le microphone ngai in. Hia chu Flipkart te microphone itobang ham ta. Khat ka ga order le. Date 15 le hung lhung ding tin, tuni date 9 hi pan in 15. Ni gup masang in ahung lhung, hapta khat masang ahung lhung in chu, chu ahi in. Oi, oi, lou vang chu kei pon. Flipkart company te ahi, thil kan order jin. Ka pung jong hi, ka ki order ahi in. Ahung lhung vah jet jet tho in. Chu, tua test kan bol ding. Patep na. Hello, patep, patep kan bol. Hon de hen lo pu to. Chu, ga hong doh tin itobang bang ham ga ve ta diu tin. Umdan hi ipi box na ti um chal. Abom a kichal jing thei jong hi dei dan ahi. Ai, che hitan. Banin. Ipi. USB. Aum in. Che iPhone na ti ho va hi ti dan ahi. Che hi Type C ahi in, che iPhone a hi ding dan ahi. Ding dan ahi, lai tu ding dan ahi. Banin che hi Max akitin. Che hi microphone ijat um em, microphone khat, ni aum in, che bana receiver aum in. Umdan hi abom a hi kicharging thei tina dan ahi. Tun, che ga to hitin. A o hoi am hoi lou am ga test ga patep ta diu hite. Hello, hello. Tun microphone chu patep ana bol tau te. Patep, patep. Hello, microphone testing. Hello, hello. Ala te. Chuin, nivei imeh le, a o kikhel ding hile, akilom e sei dan hi ga meh ta ding e. Hello, hello. Microphone patep, patep. Hello, hello. Microphone testing. Hello, hello. Nivei kameh le, echo hung kihap hile akilom in. Hiche Flipkart ho hin offer ahin bol jiuvin. Aman tam jong kichoi jou pon. Aman lhomcha bou ahi. Moa, hui sila ilhai le ahilou le, ipi ham khat. Gal gamla ga kap ding ho um teng le, o, thengmo ji val a. Hiche man lhomcha kila ahi bouve. Hiche chu, nang mite seidan unboxing dan a, patep kan bol ahi bouve. Chan chu hitante.